بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir de sourah Al-Kahf. Alor la, nou ariv a ayat nimero 9, kot la Allah subhanahu wa ta'ala koumans rakont nou zistwar de Ashabul Kahf. Se de la, donk, ki sa sourah la gagn so nom Kahf, vedir lakav. Alor, nou pou rapel, dan Sababun Nuzul, ti ena donk enn delegasion ki ti vinn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, apre ki zot inn gagn instriksion depi bann Yahoud pou vinn dimann li konsernan trwa kiksoz, enn parmi ladan konsernan bann Ashabul Kahf, bann zenn ki finn al kasiet dan enn lakav. Alor la, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li donn repons, li donn enn naba, enn informasion depi ghaib. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam resit sa, lerla zot gagn zot repons. Donk, se enn de bann, seki nou apel dalilun nubuwa, montre zot ki vremem enn profet sa, parski li rakont zistwar la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. أم حسبت, eski to panse, pe adres li a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski to panse, أن أصحاب الكهف والرقيم, ki Ashabul Kahf, sa bann dimoun ki al dan lakav la, e Ar-Raqim, كانوا من آياتنا عجبا, zot ti parmi nou bann sign ki ajab, ajab vedir ki etonan, ki extraordiner. Ki vedir sa ayat la? Sa bann zenn la, zot inn al dan lakav, zot inn dormi pandan plis ki trwa siek. Apre zot inn leve. Allah finn fer sa pou sov zot depi enn lerwa tiran ki ti pe fors zot pou fer shirk. Donk ladan ena modiza, ena kiksoz extraordiner. Donk Allah pe dir, eski to panse ki sa kiksoz la li pli extraordiner ki bann lezot kiksoz? Nou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, seki li fer, ena lezot kiksoz ankor ki extraordiner, ouswa pli extraordiner, pli amazing, kouma nou dir. Ajab, parski kan bann la ti vinn poz kestion, zot ti dir dan sa bann zenn la, zot zistwar ena ajab, ena enn kiksoz ladan ki extraordiner. Zot poz kestion, عن فتية ذهبوا في الدهر الأول, konsernan enn group bann zenes, zot inn ale dan lepok avan, ما كان من أمرهم، فإن حديثهم عجب, parski zot zistwar la ena ajab ladan, ajab vedir li etonan, li extraordiner. Alor, eski zot panse li pli extraordiner ki bann lezot zafer? Koumadir, pe fer zot panse, be ena lezot kiksoz, wi, li bon, zot poz sa kestion la, ala zot pou gagn repons. Ena lezot kiksoz ankor ki ti bizin gagn zot atansion. Allah subhanahu wa ta'ala, so grander ki manier li montre, lakreasion ek tou bann lezot zafer ankor. Bann la ti bann moushrik, zot pa ti pe krwar ki ena lavi apre lamor. Donk, zot bizin get Allah so bann sign ki extraordiner ankor. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki inn amene, limem li extraordiner. So bann modizat ki linn fer devan zot, li extraordiner. Donk, pa zis sa, ena boukou lezot zafer ankor. Nou pou aprann la konsernan enn group bann zenn ki enn lerwa ki ena boukou lafors, ki ena boukou pouvwar, pe fors zot pou fer shirk. Zot, zot inn dibout, zot inn dir kalima tawhid, ربنا رب السماوات والأرض، لن ندعو من دونه إلها. Nou Rab, se Rab de later, lesiel. Nou pa pou invok okenn apart li. E lerla, lerwa la inn warning zot, e pou ki zot resi sove, zot inn al dan sa lakav la. Donk, zot inn dibout fermeman lor tawhid, zot inn dibout kont enn tiran, e ti ena bann lezot dimoun parmi zot ki ti dakor avek zot, me selman zot per lerwa la, alor zot inn comply. Sa bann zenes la pa'nn comply. Azordi, enn ka koumsa, enn senario koumsa, nou trouv boukou dan nou lavi, lor diferan nivo. Dan nou lavi personel, sak moman nou trouv bann challenge koumsa ki vini, lerla nou bizin dibout fermeman lor laverite, kont bann tantasion, kont noumem nou bann move pansan, kont bann move kiksoz ki ena, kont bann obenn ki paret interesan, me ki pa halal, nou bizin les tonbe. depi enn nivo personel ziska enn nivo nasional, ziska enn nivo internasional. Nou get zordi seki pe arive avek nou bann frer ser dan Gaza, par exanp. Konbien dimoun zot inn swazir dounia? Bann dimoun ki ena posibilite fer kiksoz. Zot pa bizin ajab, zot. Zot pa bizin mirak, enn zafer extraordiner, zot. Zot ena posibilite fer kiksoz, me selman zot desid pou comply. Kan larme Dajjal finn met presion, zot inn res trankil, zot inn comply, zot inn les masak la kontigne. Alor ki zot ti ena mwayin pou fer kiksoz. Alor ladan ena enn mesaz. Trouve sa bann ayat la, la, se parmi sa 10 premie ayat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, ou aprann sa, ou lir li, ou gagn proteksion kont Dajjal. Ladan ena sa zistwar la, montre nou ki manier enn group bann zenn finn dibout lor laverite, finn mem dan enn moman, dan enn lanvironnman, dan enn kontex kot zot lavi menase, me zot inn dibout lor laverite. Alor souvan nou pou aple a fer sa, swazir laverite, swazir fermte, mem si li difisil, mem si li kont nou lintere. Sa se enn de bann eleman ki nou ena, enn bann kalite ki nou bizin ena pou nou lite, pou nou reisi kont sa sistem Dajjal ki met an plas la. Enn de bann mwayin, enn de bann kiksoz ladan, nou gagn inspirasion pou trouve, pou kontign nou lalit, nou rezistans kont sistem Dajjal ki an plas la. Nou gagn enn leson ladan. Alor Allah dir, eski to panse ki sa li extraordiner? Allah kapav fer pou to isi kiksoz extraordiner. Kouma dir, enn lot fason nou konpran li, twa zenes, get sa bann zenes la, kouma inn rant dan lakav, inn sove, Allah finn fer enn kiksoz extraordiner pou sov zot. Twa zenes, to isi, Allah kapav fer kiksoz pou twa. Nek to bizin res ferm, res ferm lor Allah subhanahu wa ta'ala so volonte, res ferm lor Allah so din, kont bann tiran, kont bann diferan presion ki ena. To isi, Allah pou fer kiksoz ki ajab pou twa. Pa panse ki bann la, se enn zistwar extraordiner, pa pou arive ankor. Petet li pa pou ariv koumsa, to pa pou al dormi 300 bann ane, 309 bann ane, kouma Allah dir, kouma nou tande isi zordi dan namaz, "ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا." Zot inn dormi dan zot lakav 309 bann ane. Petet to pa pou al dormi 309 bann ane, me Allah pou fer bann sime sorti, Allah pou fer bann ouvertir pou twa. Kot paret tou bann lespwar pe inn fini, kot pa pe kone kot pou ale, pa pe trouv lalimier, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn sime sorti pou twa, kouma Allah dir dan Koran, lot plas, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Selwi ki ena taqwa pou Allah, Allah fer enn sime sorti pou li, "ويرزقه من حيث لا يحتسب." E li donn li seki li bizin par enn mwayin ki limem li pa ti imazine. "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." E selwi ki li plas so konfians totalman lor Allah, alor Allah mem, li sifi pou li. Avan nou al pli devan, nou rakont brievman zistwar bann Ashabul Kahf. Lerla, ofir e amezir, kan nou lir bann ayat, nou pou trouv bann bout dan zistwar la, nou pou konpran li pli bien, inshallah. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم." Li mansionn Ashabul Kahf avek Ar-Raqim. Ki vedir Ar-Raqim, ena plizier explikasion lor la. Alor, Ashabul Kahf, se enn zistwar ki finn arive dan letan avan. Mazorite dir se dan letan bann kretien, savedir apepre de, trwa siek apre laveni de Sayyidina Isa alayhi salam. Boukou bann istorien dir li apepre 250 apre Sayyidina Isa alayhi salam, 250 AD, 2 siek edmi apre Sayyidina Isa alayhi salam. Donk, larelizion, savedir Lislam, toultan li la, me li dapre shariat de Sayyidina Isa alayhi salam. Normalman, pou apel zot bann kretien. Me kan nou dir kretien, nou ena enn tandans pou pans kouma li ete azordi, bann ki krwar dan Trinite, tousala. Sa bann la, non, pa ti ena Trinite, pa ti ena le Fils, le Saint-Esprit, tousala. Sete bann muwahhidoun, Sayyidina Isa alayhi salam vinn ansegn tawhid. Donk, zot ti res lor din de Sayyidina Isa alayhi salam. Ena sertin minorite, par exanp, Imam Ibn Kathir, li, li dir non, ti ariv avan, dan lepok bann Yahoud, tousala. Donk, mazorite dir sa, ki li ti vinn dan lepok bann, anou dir ant gime, kretien, bann mousalman sa lepok la. Alor, kouma nou kone, sa lepok la, Lanpir Romin ti an plin expansion, li ti kouver Lerop, lamazorite Lerop, lenor Lafrik, e li ti rant osi dan le Proche-Orient. Nou kone kan Sayyidina Isa alayhi salam ti la, Ti ena bann Romin, e dayer se zot mem ansam avek bann Zwif ki'nn ed pou sipozeman amenn li lor lakrwa, me apre nou kone Allah finn lev li, finn anlev li. Donk, bann Romin, Lanpir Romin ti koloniz partou. Sa lepok la, dan enn lavil, dan enn landrwa, ti ena enn tiran romin. Nou kone bann Romin, zot ti adopte shirk, hein, zot ti pe fer shirk. Nou kone bann lamitolozi romenn, konbien divinite ena ladan. Zot priye enn ta, zot fer bann stati, zot priye sa bann stati la. Zot ti dan shirk full. Mem ziska azordi, malerezman, nou trouve larme Dajjal, zot onor sa bann sipoze divinite ki bann la ti pe priye la. Apollo, ou kone ki ete sa, Apollo? Gato apel Apollo. Minn apel Apollo. Lopital apel Apollo. Ki ete sa? Se enn de bann divinite ki bann la ti pe priye, sa bann Romin. Trouve kouma donn sa bann tarout la valer. Ena ankor, ena, par exanp, Poseidon, ena telman ena, ena Jupiter, ena Janus. Donk, nou bann mwa, nou bann planet, tousala nome apre sa bann divinite la, bann idol ki bann la ti pe priye avan la. Donk, bann la ti pe priye idol. E ti ena enn lerwa, enn sef parmi bann Romin. Boukou istorien dir ki se Decius, an franse, Dèce, D E aksan grav C E, an angle, Decius, D E C I U S. An arab, se Diqyanus, ouswa Daqyanus. Sa lepok la, li, li ti pe fors bann dimoun pou fer shirk. E donk, li'nn apel sa bann zenn la, zot pa ti ansam, hein, zot ti separe, me zot ti, parmi tou dimoun, ti pe fors zot pou fer sijda pou sa bann idol la. Donk, zot pa pou kapav, zot pa'nn dakor. Boukou dimoun inn dakor, mem seki pa ti anvi, zot inn fer sijda, zot inn dibout. Zot inn dir, non, nou pa pou fer sa. Alor, Decius finn apel zot, finn dir zot, vwala, mo pou donn zot enn dele 3 zour. Dan 3 zour, zot bizin comply, zot bizin fer sa. Sinon, bel problem lor zot. Lerla, pandan 3 zour, sa 3 zour la, zot inn kalkile ki pou fer, lerla, zot inn desid pou sove. Pou sove, pou ale, pou sov zot lavi, pou zot res lor tawhid, ferm, zot bizin sove. Alor, zot inn sove, zot inn ale, lerla, zot inn al rant dan enn lakav pou al kasiet. Laba, kan zot inn rantre, zot inn gagn somey. Ena enn lisien finn swiv zot, Allah mansionn sa dan Koran, kalbuhum, zot lisien, donk li finn swiv zot, li finn al laba, e li, li'nn asiz dan lantre lakav la. Kan dimoun pe rantre, zot pou trouv enn lisien la, zot pou ale, zot pa pou rantre. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer zot dormi. Kan zot inn leve, zot inn panse zot inn dormi, sipa enn zour, ouswa enn parti enn zour, lamwatie zour, zot inn koumans gagn fin. Lerla, zot inn dir, inn avoy enn parmi zot, dir, be pran, ala, nou ena larzan avek nou. Kouma nou kone, lontan, larzan, li ti minted, savedir, ti ena bann efizi lor la. Pies lor, pies larzan, met bann stamp lor la. Posibleman, ena bann efizi, bann dimoun, bann souvrin, tousala. Donk, pran sa larzan la, ale, al trouv enn mwayin, kasiet, kasiet, hein, pa les personn rekonet, al aste enn ti zafer, amene nou kapav manze. Donk, enn parmi zot, inn ale, inn al dan bazar, li'nn trouv enn plas pe manze. Me kan li'nn ale, li'nn trouve bann zafer inn sanze. Boukou sanzman li'nn trouve. Bann dimoun ki li trouve, se pa bann dimoun ki li ti kone. Pena personn ki li kone. Tou bann dimoun diferan. Zot fason abiye diferan. Alor, li'nn al aste manze avek sa pies la. Kan sa dimoun la, sa marsan la finn get sa pies la, li trouve se enn pies ki nepli pe servi aster. 3 siek de sela ti pe servi. Alor, li get sa efizi lor la la, li al konpran. Alor, lerla sa, parmi sa bann Ashabul Kahf la, se ki, selwi ki finn vini la, lerla li'nn konpran ki li'nn vinn la 3 siek apre. Sa lerwa la, sa lider la finn sanze. La, zot inn gagn, donk, sa bout la, Lanpir Romin finn adopte larelizion Lislam. Bon, nou pou dir larelizion kretienn, me zot inn vinn, zot inn adopte tawhid, e donk sa bann zenn la finn retrouv zot dan enn lanvironnman kot Leta mem finn aksepte Lislam, finn aksepte pou viv dapre tawhid, dapre Allah subhanahu wa ta'ala so din. Lerla zot inn vini, donk apre sa zot inn retourn dan zot lakav, e Allah subhanahu wa ta'ala finn tir zot rouh laba. Asterla, boukou kestion poze ki, hein, bann ti zafer interesan, kot sa, sa, ki sa lakav la sa? Konbien dimoun ti ena? Alor, sa bann zenn la, ti ena set dimoun parmi zot. Set zenn ti ena, plis zot lisien, tousala Allah mansione dan sa soura la, inshallah, nou pou gagn lokazion gete. Kot sa lakav la trouve? Alor, ena plizier lopinion lor la. Ena de lopinion ki for, me ena enn ki nou panse li arjah. Ena enn lopinion ki dir li trouv dan enn plas ki aster la apel Ephesus, E P H E S U S. Si ou anvi al laba, ou kapav vizite, li trouv dan Latirki, pre kot Izmir. Donk, ena boukou dimoun ki al vizite, ena bann tour ki bien souvan al fer laba. Donk, parmi bann plas ki zot vizite, mo pa kone si pa ena enn lakav ki zot al vizite laba. Donk, boukou dir sa. Sirtou bann kretien dir sa. Sa zistwar la, bann kretien osi rakont sa. Sa zistwar la, bann kretien osi rakont sa. Ena bann diferans, biensir. Ena bann diferans. Me nou, nou gagn li klerman dan Koran. Me dan Koran, pa mansione ki lepok inn ariv sa, e li pa mansione ki plas inn ariv sa. Donk, bann istorien vinn amenn zot bann lopinion lor la. Donk, enn lopinion, se ki li laba, dan Efes, kouma bann Tirk apel li, Ephesus. Me lopinion ki paret pli probab, se enn plas dan Lazordani, pre avek Amman, so kapital, bien pre. Alor, laba, ena enn plas, ena enn lakav ki zot inn idantifie, e dapre boukou, mazorite bann mousilman, nou bann oulama, nou bann istorien, se laba sa. Hein, laba osi, donk, ou kapav vizite. Hein, kan ou al Zordani, dayer, bann dimoun ki vizit, ki fer ziarat, ki al Quds, ki al Palestin, enn de bann plas ki zot pase, se laba. Vizit sa lakav la. Alor, laba, ena pli boukou bann sign. Par exanp, ena bann kabar, ena set a wit kabar ki inn trouve laba. E bann kabar la, fason ki zot plase, kouma mansione dan Koran, fason ki zot plase, kan ou get soley, so mouvman, li koumadir, kouma inn dekrir dan Koran. Nou pou lir apre, inshallah. Soley, so mouvman, kouma ti ete pou protez sa bann dimoun la. Donk, tousala se bann sign ki montre sa. Dan Koran, dan sa nou pou lir, inshallah, ena, inn mansionn enn masjid ki finn konstrir laba, e efektivman, ti ena enn masjid ki ti, dapre bann vestiz ki zot inn trouve, ena enn masjid ki konstrir laba. Aster la, sa mo la, raqim, ki Allah mansione isi, am hasibta anna ashabal kahfi war raqim. Ar-raqim, ki ete sa? Alor, bann oulama finn donn boukou bann lopinion lor la. Ki ete sa, ar-raqim? Mazorite parmi zot dir ki se enn tablet, enn lawh, enn tablet lor lekel finn ekrir nom sa bann Ashabul Kahf la, sa set dimoun la. Kan zot inn al kot sa lakav la, zot inn gagn sa tablet la. Anfin, tousala se bann istorien ki dir, parski avan nou, ena bann lezot, bien avan, finn dekouver lakav la. Sa enn lopinion ki inn trouv sa tablet la kot lakav la. Petet bann dimoun ki'nn dekouver zot avan, pou komemor sa, zot inn pran enn tablet, petet an arzil ouswa an metal, finn grav zot nom lor la. Ena enn lot zistwar, kouma Imam Al-Alusi, rahmatullahi alayh, rakonte dan li so tafsir, li dir kan sa bann zenn la ti pe gagn persekision, ti pe fors zot pou fer shirk, zot inn desid pou sove. Sakenn ti so kote, zot pa ti ansam. Kan zot inn sove, lerla an kour de rout, zot inn zwenn. Alor, mo pe sove, enn lot dimoun pe sove, pa pe kone kifer li pe sove. Pa pe kapav dir bann zafer la, parski pa kone kisannla ki avek mwa, kisannla ki pa avek mwa. Zot inn tom dakor ki si nou ena enn common objective, ok, nou fer, nou rant dan lekip. Me si lintansion enn lot, alor nou res trankil, sakenn fer so sime. Donk, zot inn trouve ki tou le set, pou exakteman mem rezon zot pe sove. Zot tou le set akoz iman, pou sove depi shirk, zot pe sove. Lerla zot inn fer lekip, zot inn al ansam dan sa lakav la. Lerla sa souvrin la, sa lerwa la, sa sef la, li ti donn zot enn dele 3 zour. Kan bizin reamenn zot la, inn al trouve ki zot inn disparet. Lezot inn comply. Sa set la manke, zot inn sove, koumadir, li inn ankoler. Li inn dir, trouve la, zot inn disparet, pa kone kot zot ete, nou bizin fer zot vinn bann lexanp pou bann lezot, alor fer zot vinn bann fizitif, zot wanted la. Ki li fer, li fer amenn enn tablet ki fer an rasas, savedir an diplon, inn grav zot nom lor la. Alor, sa se bann lopinion ki ena. Ar-Raqim, sertin bann oulama, bann mufassiroun dir se sa tablet la, sa. Ouswa sa lot tablet ki inn ekrir zot nom kot zot lakav la. Ena sertin bann mufassiroun dir, Ar-Raqim, se sa montagn dan lakel nou gagn sa kav la. Ena sertin dir se sa vale, sa plas kot sa montagn la trouve, apel Ar-Raqim. Par exanp, lopinion de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Sayyidina Anas radiyallahu anhu, li dir ki zot lisien, sa lisien la ti apel Ar-Raqim. Ena lezot lopinion ankor, enn lot lopinion, e sa lopinion la, li ase for, lopinion Qatada, par exanp, avek sertin bann lezot, ki ena enn vilaz ki pre laba, ki apel Raqim, ouswa sa lavil kot ti ena sa lerwa la, apel Ar-Raqim. Ena enn vilaz ki pre laba, pre kot sa lakav ki zot inn trouve la, li apel Rajib. Petet Qaf finn vinn Jim dan bann dialek, petet Qaf finn vinn Jim e Mim finn vinn Ba. Dan sertin dialek, ena fwa nou ranplas sa bann let la par sa bann lezot la. Donk, tou sa bann posibilite la ena. Alor, mazorite, donk, nou bann oulama dir sa lakav la, se sa lakav ki ena dan Zordani. Donk, inshallah, si kikenn gagn lokazion fer ziarat, li kapav gagn lokazion vizit sa lakav la, pou trouv sa bann kabar la laba, dan sa lakav la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, donk, li rakont nou zot zistwar ladan. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lot ayat, "فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا." Alor, nou finn fer zot dormi lor zot zorey. "ضربنا على آذانهم" vedir inn fer zot dormi bien profondeman, kouma franse dir à point fermé. Dormi bien profondeman. "في الكهف", dan sa lakav la, "سنين عددا", enn sertin nonb dane. Apre, Allah pou dir nou konbien lane, nou fini lir li, hein, se 309 lane. Allah dir, "ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا." Apre sa, nou finn fer zot releve. E, inshallah, nou pou gagn lokazion get li apre. Avan sa de ayat la, ena enn dwa ki zot inn lir. Sa dwa la, li dan 10em ayat de sa soura la. E ladan nou trouve enn dwa, enn parmi bann Rabbana ki ena, e sa, li konplet 10 ayat, sa 10 ayat ki konsiste enn proteksion kont fitna de Dajjal. Donk, inshallah, nou kontigne apre, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek bann zistwar ki Koran rakonte, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rakonte, nou tir bann leson ladan. Sa fer nou vinn pli ris intelektielman e sirtou spiritielman, nou raprose avek Allah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou determinasion, nou avek sirtou bann zenn dan nou lepok, determinasion, parey kouma sa bann zenn la ti ena. E se samem ki nou bizin zordi, ena enn leson ladan, ena enormeman pou reflesi ladan. Sa determinasion la ki nou bann zenn ena li, e ki zot ena sa azm pou tini lerla pou res ferm lor Allah subhanahu wa ta'ala so din, e ki li fer bann ouvertir pou nou, sirtou pou nou bann zenn, parey kouma li finn fer bann ouvertir, bann kiksoz extraordiner pou sa bann zenn la, pou sov zot depi tarout, depi lafoste, pou gard zot dan lalimier lor laverite. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.